y soda coreana. En mi mochila habrá cosas geniales. Yo les voy a decir si está rico o feo. Yo les daré puntajes a ver si está rico o feo. Le daré 0 mallas o 10 mallas. ¿Está lista para la primera? Vamos con la primera, que es snacks. El paquete está violeta, como mi pared. La tijera, por favor. Es como una patata. Ok, vamos a comer la patata. Sabe a... patata quemada. No me gusta. Le doy 2 mallas. ¡Al siguiente! Vamos a sacarlo. Este se llama Cuttlefish Snacks. Snacks de pez. Estos son muy duros. ¡No puedo hacer esto! No. Bueno, igual haré. A probar. No me gustó. Mejor se lo doy a mi hermanita. Toma. Perdón, no les presenté. Esta es mi hermanita Emma. A esto le doy 0 mallas. Porque no me gusta el pescado. ¡Ah! Vamos a probar la tercera cosa. Ok, esto es una soda. Acá está el lado inglés, lado coreano. Parece que es de uva. Huele muy rico. ¡A probar! Le doy 7 mallas. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la derecha. No sé lo que le pasa. Por el 4. Aquí está. De vuelta coreano. Se parece a leche de coco. Acá está el lado coreano. Acá el lado inglés. Y acá está como más coreanitos. ¡Vamos a abrirla! Está muy rico. Es durazno con leche de coco. Aunque nunca probé el coco. A este le doy un 10. Demasiado piqui, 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 piqui. Si yo le salgo por la izquierda, se va para la Ahora derecha. vamos por el 5. Tiene dibujitos, ¡yujú! Se llama Milkies. ¿Será de leche? Me está pidiendo que lo abra. ¡Abrirlo! Ok. Por eso me pediste que te abra, ¿no? ¿Es gas con yogur? Le doy un 1. Esto no me gustó para nada. ¡Al siguiente! Esta es la última soda. Parece que son manzanas amarillas. ¿Qué más da? Abrirlo. A tomar. Le falta más dulce. Era pera, no era manzana oso. Doy 5. No me gustan las peras. Por eso le doy un 5. ¡Charmander! ¡Por fin algo de chocolate! ¡Yay! ¡Ah!
abrirlo, pero ya. No. Parecen unas galletitas, pero de chocolate. Abrirlo. Ah, no era por acá. Abrirlo. Me tocó el dibujito de... ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Vamos a escoger otro. Una mano. No sé si se nota. ¡Hola! ¡Hi-fi! A probar. Chicos, ya no hacer hasta 10, también se puede decir hasta 1000. Así que, ¡Mil! Bueno, se terminó el vídeo. Espero que les haya gustado. Si les gustó, denle muchos likes. Suscríbanse a mi canal, así hago muchos más videos. Dice papá oso. Adiós.